Ta dada nu ka tae le rɔba fɔ me alo le fɔna rɔba? Mele fɔ ya nye kple vi mama vi nɔ mi vi nɔ mi kɔ le nu ɖu. Ah, mama. Mhm. Ma mi akɔ ɖu. Ke viwo ɖe ebe eƒe mama yɔ viwo menye ŋutɔ viwo nye o. Ao. Enya gbɔ mele nye be ɖe woƒe dzilawo ɖe fi ke wole. Eƒe dzila egblẽ da ɖe anyi ya wodzo le wo gbɔ da ɖe dzi. Ta nu fia be mewoɖona ga ɖa o alo aleke? Ao, meɖona ɖeke ɖa o. Mewoɖo Hafi ne tsɔ wo le. Ta ke menya fi ke wole o. Ao. Ke aleke wɔ hafi va gblẽ ɖeviawo ɖe dziwòe ko wodzo? E e nyɔnua ya eva gblẽ ɖeviawo ɖe anyi ta yi srɔ̃ mele dzi kpɔ ta wogblẽ wo ɖe anyi ya wòdzo. Ta nu fia be ne mefɔ rɔba hafi dzra woa, efia be mie nuɖuɖu ge alo mega ɖeke kpɔ ge o alo aleke nye akpa ma godzi? Tema menɔ aŋuti akutu orange dzram gake mele tsɔtsɔ ta ne mewɔ eya mekpɔ kpee. Kema ne medzra akutua tse mekpɔ ya tse ƒe ga. Ye mekɔ nɔ. Ta rɔba la ega le emea? O ne mefɔ kaka bagia one 15 Ghana cedis. 15 cedis. Ta hafi nakpɔ bag ɖeka alo rɔba ɖeka eh, enɔna abe ŋkeke nene alo dzi dzi nene alo kɔsiɖa nene. Edze abe 3 weeks. 3 weeks. Okay. Ta 3 weeks hafi nèti kpɔna nuya ɖeka. Ta 3 weeks ma mekpɔ be didi paa. Didi paa gake aleke mawɔe? Mekpɔ be didia? Didi. Ta fifi la ya viwo ɖeka ƒe viwo alo wo katã ƒe dzilawo le vovovo. O eve ya eya nye nyɔnu ɖeka ƒe vi eke ya nye evi eya tse mama yɔ vinyewoe gake ya tɔ megale agbe o eku ta enɔ ko dzi wòle ta eya tse yi be yi va ne va di dɔ ɖe miawɔ ta ɖevi egbɔ nɔ Ta ke egblɔ be yenɔ aku aŋuti alo akutu ƒe nuyawo. Aŋutia egadzram alo megadzram o? Meka le dzra haɖo medze dɔ ta meka le dzra haɖo. Ta rɔba dzadzra me ye nèkpɔna gakɔ ƒlena aŋuti alo edze gɔme xoxoxo hafi va nɔ rɔba ƒe nu ya wɔm? O mele dzra hafi va nɔ hafi nɔ rɔba tse wɔa. Okay. Ta fifi le afia nèle ɖe eƒe nenie le asiwò? 71. 71. 71 a mekpɔ be time ye wònye be viwo woawɔ nu ya kpe ɖe ŋuwò nyi alo ame ɖe nakpe ɖe ŋuwòa? Ta nufia modina woƒe mɔ alo aleke? Ao, medina mɔ nya o, nye ŋutɔ ƒe fukpekpe mele. Exɔ fe tse zu agba nam. Mekpɔ aƒe nyewo rent dzɔ. Ta xɔtɔ tse le fu ɖe nam. Ta exɔa ɖe wò ŋutɔe nɔ xeme alo hã ame aɖee xe na wo va yi? Alo aleke nye akpa ma godzi? Akpa ma efonye ɖe nam half ya ŋtsɛ meva di half do va kɔ xe aƒe avɔ vivi wòle be makaba do ga hafi ne magayɔ ga le ɖo makɔ kpe aƒe ta. Ta foa ke nya be enia woƒe xɔfetua enu wua? Megblɔ nɛ be ga mele esi haɖo ta ne yi va kpɔ ga ya di ɖe nam. Foa ŋutɔ ɖe dɔ ke wɔna? Iglae. Ta ya ƒe nene le si hafi wòate anɔ eƒe ɖokui dzi kpɔm anɔ dziwò kpɔm me? Eya tse le 75. 75? Ta gawɔna dɔa alo le pension? O ele tsogbotsogbotɔ ko wa ya tse le. 75 a? Fia be ŋusẽ gale esi nenema wògakɔ dɔ wɔmee? Ame ɖeke mele o ɖe. Mía vi aɖeke mele esia? Evi eve le ya tse si gake nyemenya yɔ woƒe problem hafi ya ŋutɔ tse mele dɔ vi ɖe gbɔ. Ta ne kpɔa ya o, wo ɖa. Gake le biabia mea, ke ɖeviawo wɔ nu ya. Meyɔ le ame aɖeke gbɔ alo medi woƒe mɔa? Wò ŋutɔ medi woƒe mɔa? Nye ne makpɔ li o ɖe.